Ítarattú begairotir ekkán alamot. Hátalla bóliyóre. Ze hotágun niki hoiyé, héçe bútore kussú kussú Bangla elfaz ókkol zodi óiye de óite gile, uzure Bangladecót fonná foijjé de hátalla bóliyóre. Kussú kussú. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára e modorasar zibá niki, onora beggúne sino de héçe bútore hótib sáb hoilé beca beci mochúr, ar añára waz ókkolor mazé dekí táki Moulana Cófi Alom sáheb bóli hoiyóre. Ibáttun añára Rohingya fonnar sombonde ar modorasar sombonde, nizor zatire, nizor koumore ki hoitó sai jinis yíanoré zanibálla saiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bekkún bála asón. Alhamdulillah, Allah añáre bála raikké. Ji, alhamdulillah, aziya mastor Anuar sáheb ar uggwá uzur fúañti aiyóre añárar madrasar maze forikká loite aiccé. Rohingya fonnar forikká, macállah, kúb beci kúci lager. Kúci lager de hon hotát bóli hoilé, añárar koumor uggwá, zator uggwá báca ekkán corca ódde, yíanor maze beci kúci lager. Añára Bangladecór maze bibinno zagat zai, bibinno zagar maze zaiyóre añára follow gorí sailam de, uggwá awam maincé uddúa ekkán signboard fori fare, ekkán banner fori fare, poster fori fare, poster saiyóre golti ót gorí fare, mur ót gorí fare, kintu añárar koume honó báca kamel bábe fori no fare, Urdu forat dileyo kamel bábe fori no fare. Kessú amir sáheb ókkole hádis fori fare, kintu bála Urdu fori no fare. Endilla Arobiyo forifurno bábe fori no fare, Ingraziyo forifurno bábe fori no fare, Barmiso no fare, honó báca kamel bábe no fare de hétolla bóliyóre Bangladecór maze Bangladeci zetará hestani ókkol asé, tará Bangla bácare kamel bábe zane. Cóñço boro, hoicca bura bekkúne zane, kintu añárar koume no zane. Ehón añárar báca zibá asé, ibá zodi zebábe mehénnot gorér añárar koumi fonnar boardor fokkóttun, incáallah endilla zodi mehénnot dui ek bosór gorát táke de óile añárar koumor fottek bura buri óite loiyóre, fottek hoicca ar maiyafuain óite loiyóre bekkúne báca ibá zanibó en acá lager. Zodi zane de óile, incáallah añárar koum cámne aró egiye zaibó de, cámne aró bari zai faribó de, kamiyabir mikká zaibó de yían dahá zar. Cáte cáte añára bibinno zagar maze follow gorí, YouTube channelot, Facebook pageor maze follow gorí, oinno jinis, seder beder jinis dekí de óile, tulé de óile íin share ó beci dahá za, ar íinor maze comment ó beci goré, íinot view ó beci. Kintu añárar koumor zibá báca video goré, hotábattiré somporke hoó zai, íin tulíle íinor maze view hom, share hom, comment hom, like hom, íin óilde añárattú begairotir ekkán alamot. Hétolla bóliyóre, incáallah, Facebook pageot otóba YouTube channelor maze, ze honó social mediar maze, ze honó platformor maze añárar ei koumi fonnar, ze Rohingya fonnar video zodi dekí de óile, incáallah, añára beci beci share goijjum, zate ar ekzone yó zanit fare fán, ar beci beci comment goríyóre dónnobad zanaiyum, cáte cáte ar beci beci like goríbolla cesta goijjum. Yíanor maiddome incáallah añárar koumi fonna ibá, Rohingya fonna ibá develop óibo bóli añí acá gorír. Incáallah añárar ei Madrasatus Sahaba Al Islamiya, ei madrasar maze forikká loibolla aiccé. Incáallah añárar madrasalla dua goríban. Añárar madrasar maze tin fotto goríyóre forikká der, macállah, fuain cúain beci oncógrohón goijjé, beci cámil óiye. Incáallah oinno oinno madrasar maze yó endilla koumi fonna ibáre, Rohingya fonna ibáre mullayon gorí beci beci cíkka lekáfora goráibo bóli añí acá gorí. Tóre kussú kussú Bangla elfaz ókkol zodi óiye de óite gile, uzure Bangladecót fonná foijjé de hétolla bóliyóre kussú kussú Bangla word ókkol use gorá giyé. Yíanot maze onora, íba yó Rohingya, íbattú Rohingya hotá hoó foribo jinis yían no. Íba yó to, añára to hoddin Malaysia táikkum, añára to kussú kussú Malaysiar dece word ókkol estemal gorá zaibo. Hoddin to añára Bangladecór maze fonná gorí to foijjí, Bangladecór manúic ókkol loi communication goijjí, to taaluk goijjí, héçe kussú kussú Bangla word ókkol use gorá zaibo. Jinis yíanot maze onorattú naumid no on sa. Hás goríyóre añárar uzure beca beci zoruri jinis ókkol onorar muúntu pec goijjé. Hás gorí añárar zehónot no accíl de endilla hotá ókkolore onorar muúntu dahái diyé, onora jinis híinoré zodi muúmor zindigir maze zodi apply goró de óite gile tuáñra nizere Rohingya de yíanoré dabi gorí fariba, yíano proud gorí fariba. Kiyólla? Tuñí uggwá share gorí dite, tuñí to tuáñr video, tuáñr share button mani nizere to video gorí fariba Facebookot maze. Tuñí Rohingya de yían sabut óibo, yíanor zoriya sabut óibo. Endilla YouTubeot, Facebookot, WhatsApp group ókkolor maze tuñí share gorí dite gile tuáñr híntun automatically tuáñr ki ói zaibo de? Forman ói zaibo de tuñí uggwá Rohingya de yían. Tuáñrar yó héndilla Rohingya de yían forman óibolla bóliyóre uzuror torfóttun aros goijjé. Añára video re eddúr maze céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.